temps gagné dans ma soufline, ma vieille gabardine. Sous la pluie, je brûlerai jusqu'à en être saoul, en dévorant des yeux l'eau sur ta chair de poule. Je m'aventurerai, luciole téméraire, tapageur endormi au profond de la nuit. Dans les bras de Morphée, sans combat je vivrai un sacré monde en paix et pour l'éternité. Qu'il pleuve du rock'n'roll sous les écoles, des si des sols sur toutes les geôles, des rossignols pas de faux col. Qu'il pleuve de grandes lames sur les mers mortes, du vague à l'âme sur les discordes, tous les rapaces à marée basse. Sous la pluie, je m'en irai, les godasses trouées, et dans mon sac à dos, rien que de très vieux os. Sous la pluie, je me noierai comme un pauvre immigré, pas dans la douce clarté, la grande immensité. Je lèverai le poing pour que monte la sève de la révolution, des fèves et des oignons. Partisan convaincu de mes incertitudes, j'irai comme d'habitude errer en chien perdu. Qu'il pleuve des ailes pour les escargots, des gens de toutes sortes à tous les ports, rien de nouveau pour les oiseaux. Qu'il pleuve un ventricule sur toutes les foules, de l'anarchie sur les doctrines, des tomates sur les porte-avions. Sous la pluie, j'écrirai tous les lions, les bastons, les pistons, les grognons et les inondations, compagnons des marins, des bergers, des marcheurs, des pieds et des mains et des aviateurs. La télé filera, le ciné faudra, la tasseuse se verra, l'aloe se boira, les étapes crâneront et les rats dompteront, les bigleux feront des œufs et bien avant les yeux, tous les blonds fonceront dans l'azur, pas la mûre, les marrons doreront et les roux roupilleront, tous les comploteront et pas que les nichons, tous les cornicheront dans tous les petits creux, tous les petits vieux seront très très gâteux et ils iront par deux faire pipi ou bien mieux. Je ferai le beurre et l'argent, la peau de la crémière, l'amour à mon nounours avant de l'avoir vendu.